Sekarang waktunya mengaduk semen. Aku siapkan dulu semennya, 1 ember kecil bekas cat, dan langsung menuju ke tempatnya. Aku ambil takaran pasir 2 ember tanggung dan semennya 1 ember kecil, dan aku aduk-aduk sampai semen dan pasirnya tercampur semua secara merata. Setelah itu aku ambil air secukupnya saja dan aku aduk sampai merata lagi. Kemudian aku masukkan ke lubang galiannya dan aku isi batu-batuan sampai nanti menyentuh benang yang aku bentangkan kemarin.